El a nase kuater di yüli diesnuebe shete un. E ta un artista multifasétiko, baile, drama, músika, noem maar op. Hopi pèchi e tin. Awe nos a bai papia ku Segni Bernardina. Nos ta bek un djis den Dale Clave. Keda ku nos. Ey, Mi tin problema ku mi wowonan, amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki, para ketu, servisio on, ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptica Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, 88 diesinku, WhatsApp 795, 88 diesinku. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na sinku bintishete, 45, 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bon nochi, bon bini den otro Dale Clave awe nochi tur djadumingu nos ta trece esaki pa bo te den bo cas nos ta papia cu e artista boneriano of esun cu ta biba na Boneiru Esun ku ta biba afó tambe ku ta boneriano, nos ta papia ku tur. Buenochi nos tin un invitado, nos ta bai papia kuné, ta hopi interesante, pasobra e tin diferente pèchi, el a hasi hopi kos tambe. Nos tin awe ku nos Segni Bernardina, ku R, si. Bernardina. Segni, bonochi, danki pa dròp pensa ku nos awe nochi den Dale Clave. Danki pa invitashon Giovanni, ta un placer pa ta aki den pa comparti cu bo, mi ta haña e programa hopi interesante. I pa mi ta un placer di ta parti di dje awenochi. Secli, konta nos paso semper nos ke from scratch. Nos ke from scratch. Kon bo kuminsá? Kuantu, kiko ta tur e kosnan ku bo hasi? Ta basta kos. Konta nos. Sí, bon. M'a kuminsá ku arte eigenlijk fo'i den famia. Dus m'a lanta den un famia basta musikal. Foral e parti di mi famia di mi mama. Ku ta scherptongnan di Bonaire aki mes. Anto semper ku tabata tin un enkuentro tabata tin tokamento di kitara, kantamentu. A lanta den un kas hopi kristian ke men di vooral kantamentu, kantikanan di misa etsetera. Despues di nan den padvinderij m'a bin topa e mesun kos, tabata un dje eisennan di un scout ku bo mester train un talento, anto e tempo ei ami tabata gusta canta, anto mi tabata canta canticanan di Pedrito Fernandez, mi tabata gusta su canticanan y e pelicula Mochila Azul ca sali e tempo ei tabata un hit, bo kier sa cu bo ta Pedrito Fernandez, pa colmo mi tio bay Mexico bin cu asina un sombré mariachi pa mi cu boots cu paña. Des m'a kuminsá kanta e orei mariachi na patvenderij, pero tambe na agasahonan di famia, no? Despues di nan, den bario, ami ku amigunan a lanta un grupo, tempu di Menudo, nos a lanta un grupo ku ta kanta ku balia, pero ya bo mes sa, e tempu ei tabata fásil ku bo ta subi YouTube, bira popular, ke men ta aki aya nos ta tin algun presentashon, mi ta kòrda nos a yama e grupo ei Music Makers. Ta tin par di kantika ku nos mes tabata komponé i kanta, pero ta na fiesta di amigunan bo ta presentá. Des asina ei mi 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 komo mucha m'a lanta krese hasiendo muzik, balia, kanta. Anto despues dje nan kos a kuminsá bira un tiki serio, a bin temporada di break dance. Anto ya mi tabata chikitu den tur e gainan ku tabata balia break dance. Pretendé ku mi tambe tin ku sali dilanti. Mi tabata lucha ku nan, balia ku nan, bai aki, bai aya, pero no ta tur bia bo tin mag bai di bo mamanan. Anto pa mi por a bai, mi ta bai serka mi primonan na kwartier. Anto mi ta move ku e gang di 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 break dance di kwartier. Despues dje nan, un dje gainan ku tabata den e grupo di break dance a bin raja di gruponan di merengue na Kòrsou. Anto einan el a bin ku un fusion di balia break dance riba ritmo merengue, un estilo hopi apart. Anto mi a gusta esei. Anto e grupo a bira hopi popular, e grupo tabata yama Ban Triunfa, bou di guia di Sandy Lawrence. Anto Sandy a kuminsá train mi e otro estilo di bailenan ku ta merengue, salsa, Keseinan. Pero net nit, mi tabata un tiki yong anto mi no tabata, bo sa, bon pa drenta den e grupo mesora. Anto e rei e di ku mi, no, bo tin ku train un tiki mas pa bo yega. Pero deinan mi a topa un otro amigu di mi, Shalom Provence, Bo tabata den Sweet Sugar. Anto di komi ban, ban Sweet Sugar einan te hasta nan ta siña bo balia folklor di Kòrsou ku tur eseinan. Anto e rima bai trin ku Sweet Sugar, anto einan tabata hopi great. Mi a topa Robertico Castillo ku Faina Aina Hart, anto ku difuntu Merugia Elisabeth. Anto nan aki a vang mi op, train mi, mi a siña balia bailenan folklor di di Kòrsou tur. Despues di nan nan nos tabata balia merengue ku salsa ku eseinan tambe. Anto einan mi a krese drenta den e mundu di farandula di bai balia na hotel, bai presenta na shownan kultural etcetera. Anto dado momento tabata Kon nos bisa pega ku patvenderij so mi bai patvenderij plus mi ta duna show. Anto einan a bin e momento ku mi mester a skohe van ok kiko bo ke hasi den bo tempu liber. Anto eri mi a skohe pa baile, anto mi a kuminsá baile den Sweet Sugar, anto despues di Sweet Sugar tabata tin un dia ku Sandy di ku mi ey ma wak bo baile awor si bo ta ready pa pa ban triunfa. Anto eri mi mester a bolbe hasi un choice, anto eri mi a bai ban triunfa, pasobra nan tabata un tiki mas moderno. Moderno, si. Kos ku bo gusta, e merengue, break dance. Si. Anto den ban triunfa e ora ei nos a kuminsá move pisá, balia tur kaminda, hopi show. Anto djeinan mi ta kòrda a yega un momento ku nan tabata kier a trama den un balèt nashonal di Kòrsou. Anto e nan a wòrdu aserká pa Arthur Leuden ku tabata tin studio di baile Kòrsou. Anto el a bisa mi si mi ke forma parti di nan pasobra nan ta mira ku mi ta move bon. Mi ta kòrda einan e ora mi a bai train ku nan un par di bia. Anto djeinan e kos a bira serio. Anto einan Miami den ku ta balia siña jazz, klasik, teknikanan di balèt, di baile, keseinan. Anto e kos a bira hopi hopi serio. Mi mester a train pa nos a bai presentá na vários pais afó. Anto einan mi pashon i amor pa baile a bin krese. Anto via di Arthur Leudeneuri mi a haña oportunidat pa bai studia baile. Anto nan mi a bai ègt studia pa mi kier a bira promé un bailarin profeshonal. Pero na e skol ku mi a bai na Hulanda nan a rekomendá mi pa hasi dosente di baile. Pero ya, e tempu bo ta yòn bo ta bisa dosente di baile koe ta laf. Mi ta preferá di Ta den e shownan bai anto vooral e e faculteit di di danser tabata move hopi nan tabata bai balia na Inglatera, Paris ku tur eseinan den Europa dus den e grupo ei mi ke ta ta ora bo ta pone mi bai sinta den banki pa mi bai duna les ya ma ma hasié un aña dos aña despues di dos aña ku mi a hala mi propedeuse mi a bisa nan no mi mi ta sinti mas pa pa bai pa dansa. Pa balia mes si. Mi a bin Kòrsou, anto mi a papia ku mi mi mentor, anto mi mentor a bisa mi, wak, si bo ke ègt hasi e koi, mi tin un skol hopi bon na Venezuela, toevallig nos tin ku bai hasi un show ayanan, anto bo ta wak bo ta orientá. Anto nos a bai bai balia na Venezuela henter un siman, anto einan mi a get in touch ku e programa di Bellas Artes di Venezuela. Anto ei maña mi, laga nos bisa mi, kon nos ta bisa mi groove. Einan ta ta e Sí, kaminda pasobra e ku. ta kompará ku Oropa e ta e ta Sí, enteramente otro kos. korekto, korekto. Enteramente otro kos, Anto sí. esaki ta ta un skol kaminda ku bo ta siña tur tur kos. Ke men tur tur kos. Bo ta sinta den banki siña, bira hasi mesora. Ke men. Nos ta siña, nos ta tin ku siña baile, traha baile. Te asta nos mes pañanan nos tabata siña kose. Produkshon, bai sinta trae computer, traha bo poster ku bo flyer, bai repartí. Ke men, asina ei bo ta ta siña traha produkshonnan chikitu. Te asta promosi tambe nan ta siña bo. Tur kos nos ta tin ku hasi. Ke men, nos dosente ta prepará nos, train nos, bo ta haña lèsnan, anto bo ta kuminsá chikitu presentando den, nos bisa, Ya, nos ta yama nan sentro di bario akinanan, bo ta kuminsá einan, djeinannan bo ta subi un level, bo ta bai presentá den un bar great, bo sa, ègt pa show, despues bo ta bai teater mes. Dus asina mi a keda krese, Ya, bo tin krese, diferente krese. fase ku bo ta, Sí. ku bo ta pasa. Sí, mi a bai keda krese te ku mi a haña oportunidat di balia na televishon na Venezuela. Despues ku mi a kaba einan, mi a bin Kòrsou bèk, anto einan mi kier a Pero mesora. koi ki aña bo ta papia? Esun di Venezuela ei? E periodo di Venezuela mi tabata hopi yòn, mi tabata mas o ménos diesshete, diesocho aña. Dieseis, diesshete, diesocho aña. Anto bin bèk Kòrsou, mi a yega Kòrsou mi ta kòrda ku diesnuebe, binti. Ku e intenshon pa mi bolbe bai bèk, anto ora ku mi a yega Kòrsou mi di boso kiko laga mi bai kuminsá eksplorá ku e loke ku mi ta hasi aki. Anto fei promé ku mi a bai, pasobra Venezuela bo no por keda un keda eh, ke men tres aña, bo tin ku bai bin bèk, bai bin bèk pasobra mi no tin mi no tin no tin residensia di Venezuela. Mas largo ku mi ta kòrda ku mi ta tin mag keda ta ta entre tres pa kuater luna, pero e ta ta nèt e modulenan ku bo ta hasi, bin bèk un ratu, bolbe bai bèk. Despues e skol a regla ku mi haña un pèrmit pa por presentá ayanan keseinan. Despues ku mi ta ta na Kòrsou e ora ei nos a kuminsá ku un grupo di baile, ma ya di mes ora bo kaba e studio ko'i no ta un. profeshon ku na Kòrsou bo por biba di dje. Sí, esei ta e kos. Ta, e ta mas un kos great ku bo ta siña, pero bo mester tin un papel den bo man. Anto einan e realidat ta dal bo ku ok, bo ta birando grandi, bo mester tin, mi tata tambe tabata malu, dus mi mester a bai buska un kos serio pa mi por hasi, anto mi a bai universidat pa mi sigui studia, anto einan mi a topa gruponan di amigu di for di tempu ku nos ta ta balia na na skol na Stuyvesant, Mel, anto nos a bin e idea riba ok ban forma un grupo di baile di na universidat einanan. Anto nos a kuminsá train, den e grupo ei ta tin te hasta dos boneriano ku ta Leonardo Makasé ku Carluco Puriey. Anto nan tambe tabata train einanan, nos tur ta bin huntu train. Nos a hasi un show ku a bai bon, djeinan petishonnan a kuminsá drenta, e grupo ei tambe a bira un kos serio. E ora mesora mi a kuminsá Practica tur e loke nan como a siña afo pa e grupo bira un grupo echt di show, grupo presentacion grandi. Nos a haña mesora contractnan pa mes Teenage, mes Corsou, mes Hawaiian Tropic. Ke men den un record time e grupo a bira echt gruponan cu tabata grupo cu tabata presenta na masha hopi show mes na Corsou. Despues di nan Moki Job tabata esun ku a hiba nos riba e plataforma internashonal na momento ku nos a promé ku esei tabata tin Sábado Sensacional ku a bin Kòrsou anto mi tabata tin kontakto dor di ku mi a bai Venezuela ku ku Mary Cortez, Solmaira Castillo anto nan tabata na Kòrsou i mesora nan a puntra pa mi. Anto nos haña nos mi grupo di Kòrsou a perform den Sábado Sensacional na momento ku nan tabata na Kòrsou. Despues di nan Moki Job a hiba nos pa balia ku Wilfrido Vargas, nos a balia ku Eddie Herrera, nos a balia ku Pochi su Coco Band. Asina e grupo a haña un un kon nos ta bisa un un exposure internashonal. Nos a cuminsa gana awardnan, nos a gana Tarima Award na varios ocasion como Brochet Dance Academy. Ke men, asina ei e cos a keda crece, crece y Brochet tabata un dje gruponan top di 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 Corsou. Despues di nan tabata tin un periodo cu nos a cansa, nos a tuma un break, anto m'a bin topa cu Anthony Yamanica. Anto Anthony ta bisa mi, homber, grupo ta great k'eseinan. Mi a wak un par di obra teatral di Anthony. Anto mi di kuné, Anthony, bo sa, mi tin dos musical ku mi a skibi ku lo mi tin gana di hasi nan pa teater. Anto eri Anthony di ku mi, ok, trese e scriptnan pa mi. Mi a bai hiba e scriptnan pa e wak. Anto Anthony di ku mi, e script aki ta muchu grandi pa teater. E ta e ta mas pa nos por si un musical pasobra cambio di decornan keseinan nos no por acapará nan. Henter e di come e ta bezig cu un canal, canal e tempo e tabata yama AT&TPS despues el bira canal Eloisa. E tabata bezig cu e canal anto riba e canal nan ta bay traha hopi film pa nan pasa filmnan local. Anto si mi ke nos por konbertí e script ei den un script pa trah'é den forma di un sí. Anto esei tabata mi promé oportunidat ku mi a haña pa por a huntu ku Anthony produsí i dirigí un obra di pelíkula. Anto esei tabata un soño di un hóben ku ta un obra ku mi a skibi a base di Varios di e hobennan ku tabata den laga nos bisa Brochet ku tabata ta tin un soño ku nan kier a logra. Entonces esei mi a hink'é den e script. E pelicula ei segun mi te awe nan ta pas'é ainda na canal Eloisa. Esei ta ta mi promé, despues mi a traha un otro ku yama Cinderella i por ultimo mi a bai purba traha un pelicula ku mi kier a yega festival di cinenan kuné. Entonces na un nivel un tiki mas alto, pero haciendo uso di hendenan local y fondonan local. Esey ta hopi dificil, pasobra ta hopi hopi sèn pa bo por traha un pelicula na esey. Nos a logra filma e pelicula completo den editing room nos a break. Paso sèn a kaba i e tabata difísil pa por a pick it up. Anto einanan na modo di bisa mi a haña un reality strike ku hey, Kòrsou por logra mas si nos tin un instituto di formashon riba e áreanan ei. Anto e rima bai kuminsá studia wak dikon Kòrsou no por produsí un pelíkula usando su hendenan lokal. Dikon Kòrsou no por produsí un teater grandi ku su hendenan. Anto e rei, por ehèmpel, mi a bin realisá ku na skolnan no ta dunando formashon artístiko manera mester ta. Den barionan tur kos a muri, no tin formashon artístiko mas. Anto e rei mi di, Basa kiko? Ta ora pa mi practice what I preach, si bo ta papia un kos, abo tin ku hasi algu n'e. Mi a kuminsá papia ku tur hende wak dikon no tin, ken tin inisiativa, ken hasi ku nan. Tin tin skolnan di baile keseinan, pero skolnan di baile ya nan ta duna lès na final. Pero e loke ku ami a mak mi na Venezuela, Jamaica, Cuba i tambe na na Hulanda, mi no tabata mir'é na Kòrsou. Anto mi a bisa, Boso kiko? Mi mes ta bai purba di lanta un un skol. Anto e rima lanta Curaçao Talent and Showbiz Foundation, anto bou di dje tin Curaçao Talent and Showbiz College. Anto esei a bira mi, pa ami te ainda algu ku mi ta hopi kontentu paso e tabata e komienso di formashon di vários hóben ku awe a logra hopi den den mundu artístiko. A sera konosí ku kiko ta mundu artístiko, a sera konosí ku kiko ta teater, a disidí di bai studia esei i bin bèk bin bin duna un aporte den e parti ei. Esei tabata sosodé den Teater Luna Blou? Esei tabata sosodé den Teater Luna Blou i La Tentashon. Esei mi hasié pa mas o ménos dies pa diesinku aña. Oy, basta. Sí. Despues di einan e kos a bolbe kuminsá bai abou, foral pasobra bo no ta haña supsidi, bo no ta haña finansiamentu, kada bes ta kòrta den esei, bo tin ku kana kasi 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 pa bo bedel pa bo haña sèn pa bo hasi algu. Sí. Anto einan mi a yama kansa, ègt mi a kansa i mi a give up. Pero nèt na e momento ku mi a give up ei, mi tabata tin un lastu proyekto ku mi mester hasi, ku ta Dutch Caribbean Youth Art Festival, ku ta kai bou di DCY Foundation, ku ta un fundashon di Reino, ku ta mará na Kunstbende, Hulanda. Anto ta nos a risibí finansiamentu pa hasi proyektonan ku hóben den Koninkrijk, prinsipalmente e islanan den di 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 Antillas na modo di bisa. Nos a hasi un un Dutch Caribbean Youth Art grandi na Kòrsou ku a bai hopi bon, te asta sobra sèn. Anto sèn ku a sobra ei nan a duna mi mandato eri what about bo hasi un chikitu. Anto eri esun chikitu ei tabata tin ku bira ku Sint Maarten, Saba ku Statia, pero nan no tabata ready p'esei. Anto e rima nos a disidí di hasié un ABC. Boneiru no tabata tin, mi tabata bin tur aña Boneiru, mi link ku Boneiru tin hopi aña kaba, semper mi tabata gusta bin Boneiru. Anto via di Judith Leoneta ku tabata bin Kòrsou hopi bin wak nos presentashonnan den La Tentashon ku Luna Blou, el a bisa mi, Sègni, mi ke un kos asin'ei pa hóbennan na Boneiru tambe. Anto mi a bis'é, ok, ban, nos a skibi un programa. Anto mi a kuminsá ku bin un bia pa añ, bou di ouspisio di Skal mes. Tempu Hubert Vries tabata direktor. Anto nos a prepará algun mucha ku a bai pa e weganan di Reino Kultural. Tin por menshoná hóbennan manera Che Gerald ku ta rap, Semariel, bo ta tin tempu mi ta kòrda Garrick tambe a tuma parti di di esei i algun mucha mas ku a partisipá. Basta, mi ta, mi ta, mi ta fasilitá bo un potret, pasobra mi ta kere e hendenan mes lo bai rekonosé e, e hóbennan ei. Dentro tur aña nos tabata hasié, despues Judith ker hasié un programa semanal. Pero si pa bai hasié semanal tabata nifiká ku mi ta tin ku bin tur wikènt. Entonces mi di ku Judith, bo sa kiko? No, ban buska wak ku nos por haña un par di hende na Boneiru mes ku por hasi e programa ku e muchanan. Pero al by al, al final, segun mi nos no haña financiamiento pa por a hacié manera cu nos kier hacié, entonces nos a keda gewoon cu e programa di un bia pa aña den vakantie. Despues di esey, cu nos a e pidi a pasa, a bin e parti ora di, mi ta corda cu Judith a stop. Anto ami si kier a sigui ki kos, anto foral pa mi por hasi e ABC mi mester a haña un vínkulo ku Boneiru. Te ora mi a bin aki nan, mi a papia ku e tempu ei Benito Ders tabata diputado, anto el a señalá mi algun grupo di hóben ku lo mi por traha kuné, anto un dje gruponan ei tabata Bayof. Anto eri mi a bai papia ku Bayof, anto nan a bai di akuerdo pa hasi pa for pa nan ta e grupo di hóbennan ku ta forma parti di e ABC. Anto eri nos a a papia mesora bisa ey mi ke organis'é na Boneiru. Anto eri huntu ku nan nos a hasié na Boneiru, nos a invitá di mes a bin ku hóbennan di Kòrsou i nos a invitá hóbennan di Aruba i nos a hasi e ABC, esei tabata un éksito kompleto. Mesora e ora ei a bai òf tambe bisa, What about nos sigui ku e programa pa e muchanan akinan? Anto e na atrobe bolbe bin, ey, mi tin ku bin tur weekend, mi hasi koi. Anto tabata nèt na momento ku ègt mi a kansa na Kòrsou. Anto mi di, Bo sa kiko? Ban hasi esaki, mi ta bin pa tres luna, bin keda na Boneiru, ban purba hasi un kos, wak ke ta bira algu. Anto wow, el a resulta un exito den tres luna, djeinan the rest is history. A keda kinan. Bo dicidi keda aki. Si, nos a hasi dos aña cu bay off, despues djeinan mi a tuma un pausa y awor aki via di Skal mes nan a acerca mi pa hasi algun proyecto, anto eri mi a lanta mi mes fundacion cu ta Art Culture Education Foundation. Anto bou di e Art Culture Education Foundation mi ta purbando na hasi varios proyekto ku ta yuda e parti di formashon kultural artístiko na Boneiru ku e speransa ku un dia nos lo bira un e skol ku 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 mi ta soña kuné. Shona, nos ta papiando ku Segni Bernardina awenochi den Dade Clave. Un mes a un mes a tende ta hopi cos a pasa den di dos parti. Nos tin video tambe pa bo wak den di dos parti ora cu nos ta bek. Keda cu nos. Nos ta bek un djis ei. Hey, look at Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku óptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e óptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 88 15, WhatsApp 795 88 15. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano, Plataforma Farandulero TV. Presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den e di dos parti di Dale Clavo e nochi. Awe nochi nos ta papiando cu Segni Bernardina cu den e parti di arte I tambe músika, i tambe den den komposishon tambe, pasobra bo ta komponé tambe. Nos ta papia di esei tambe un djis aki. Nos ta papiando ku Segni. Awor, Segni, e parti di Luna Blou ta importante tòg pa nos sa kiko tur a pasa na Luna Blou. Mi tambe mi ta kere nos por pasa un video tambe ki rato pa e pa e públiko, pa e televidente wak tambe. Tur loke ka pasa konta nos, konta nos un tiki mas, amplia un tiki mas di luna blou, ta hopi kos tambe, bo a bisa mi diesinku aña toch? Diesinku aña, si. Si, ta hopi kos. Luna blou su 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 historia kuminsá se kaminda momento ku mi a sende televishon, toevallig ta ta un dje periodonan ku mi a kabi bin for di un training, segun mi ta fui Jamaica mi a bini di un summer school, anto mi a sende televishon anto mi a mira meneer Norman de Palm Tabata bisa ku e ta traha na un teater na Kòrsou. Ta esei ta ta tempu despues ku Sento Puarte a sera. Kos ku a duel mi masha hopi mes. Anto ya, mi a kuminsá buska kontakto ku Norman de Palm. Toevallig mi a figurá komo bailarin den dos di su pelikulanan, Almacita di Desolato plus Ava en Gabriel. Anto mi a kuminsá buska kontakto pa mi por papia kuné pa wak Kon e teater ta funshoná, anto kont'é di mi plannan di bin Kòrsou i kuminsá ku mi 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 balèt, mi skol di baile k'asina. Anto mi no haña oportunidat fásil pasobra tabata biaha hopi bai bin. Anto dado momento m'a bai organisá un show di mi na Luna Blou, anto einan sí m'a topa kuné. Anto nos a papia, anto el a bisa mi hopi great e lokenan ku mi ta hasi. Luna Blou ta na mi disposishon. Anto dado momento mi ta kere e skol di mi a kuminsá haña hopi nòmber, anto el a yama mi un dia pa kòmbersá di ku mi na unda bosan ta establesé. Mi di kuné, bo sa esei ta un problema ku mi tin, mi ta na un un establesimentu awor aki sí, pero el a bira chikitu pa mi, anto mi ta buskando eigenlik un manera pa mi por ekspandé. E di ku mi pasá mi tin un loods pará ei bou ku yama, nos a yam'é La Tentacion, e ta un jeugdtheaterwerkplaats. Toevallig e persona ku mester a sirbi komo direktor artístiko ei bou pa krea kosnan bai Hulanda bèk, anto e ta pará. Anto e rei m'a bai wak ei den, a manera m'a drenta den loods, Giovanni, un loods bashí, ègt un loods. Anto na un manera kreativo, rústiko, tabata wòrdu hasi teater ei den nan. Mi a kai sinta plat abou meimei dje sala ei, anto e kos laga mi imaginashon bai. Mi por bisa bo kasi tur dia, un siman largu mi a bai gewoon sinta ei den pensa. Anto eri mi a krea un programa, anto mi a bai esaki dje, mi tin ku Norma mi ta kla, mi ta bai hasié. Anto eri mi mi skol ku mi ta tin, Curaçao Talent and Showbiz College, nos a kuminsá bai einan. Mi por a tuma hopi mas mucha. Dus dado momento mi ta tin den mi sekshon di di kanto ku tabata dirigí pa Rignald Yankee, mi ta tin mas o ménos un 30 muchanan ei ku tabata kanta den kor. Nos ta tin un kor, nos ta kanta siña muchanan kanta solo, nos tabata kanta kantikanan popular ku nan. Den e parti di baile mi a skohe Dennis Puriel e tempu pa e bira e e coach di baile, anto nos tabata kombiná e kantamentu ku e baliamentu. Di parti drama mi ta tin Elon Donker ku John Nachtegaal ku mi a kuminsá ku dunamentu di lès di drama na e muchanan. Anto djeinan e fábrika a ranka sali pasobra yo rima bai implementá ègt e modelo di Bellas Artes di Venezuela ku m'a konosé i m'a kuminsá nos a kuminsá siña muchanan tur kos ke men siña kanta ok ban traha un show nos tin ku pensa poster nos tin ku pensa e paña nos tin ku ok ban kose ban traha kiko dus na dado momento ora nos a start den un aña kasi tur luna tabata tin un show nobo Asina ei nos a keda built up, built up, muchanan tabata bira loko, nan no ke bai kas, nan ta bin keda ideanan, ta tin un bia te hasta ku orkan a pasa ku awaseru duru, maña mi ta sali mi kas bai saka e muchanan bai dje den, bai hiba nan. Dus e tabata ègt un, un, el a bira ègt un sentro di formashon artístiko. pa basta aña. Nos ta taña bon subsidie for di Hulanda y nos tabata taña subsidie local tambe, pero tiki tiki segun aña ta bay e ko a bira manera mas mion bo hacié, mas tiki cen bo taña, mas mion bo hacié, Pero awor mas kiko ta e menos. motibo? Dikon? Di. Mi no por bisa bo, wak, ya, mi por bisa, e ora economia ta bay malu, prome caminda cu nan ta corta den dje ta Ya, einan, ya, ya. den cultura, den arte, caminda ta esey eigenlijk. Anto p'esei awor aki na Boneiru mi ta bai purba, no mi so, pero mi ta papiando ku diferente hende pa konta nan mi ideanan. Anto tur ta papiando ku bo Giovanni, bo tambe tin bon idea. Anto si nos pone nos forsanan huntu, e ko ta bira un ko. Anto ami si ta kere ku arte i kultura ta un pilá di bo ekonomia, e ta un motor pa bo ekonomia. Dikon? Pasobra Unu, e ta hasi e hende kontentu, e ta laga e hende ku ta biba einan ser su mes, e ta e ta e ta e ta e ta e ta bira un siudadano pará den su sapatu, paso e e e e por e por ekspresá i biba su kultura. Bo komprondé? Pa un turista ku ta bini e ta importante p'e p'e rekonosé i sa Kiko kon hendenan dja ki nan ta? Anto nos mester por mustr'é. Kon ta un manera pa bo mustr'é? Den teater, dor di kantamentu, dor di tokamentu asina. Un kos si mi por bisa, Boneiru ta biba su kultura den e parti di e e músika krioyo. E músika. Pero tin hopi mas. Tin hopi mas kos rondó di dje. Hopi mas kos. No ta pasando manera antes bo ta tin. Grupo di baile na hotelnan, Ami, ami a yegi bin ku mi grupo Brochet akinan na mi balia ku ku Grupo Folklorico Boneriano akinan tipo ku Boneriano mi tio mes tabata toka den dje e tempu ei Theo Scherpton dus nos tabata bin balia i kombina i fuseer ku nan pa hopi aña na na Sunset Beach Hotel e abounan. Dus e kon nan mester bai biba bek, nan mester, nan mester bin bek. Anto esei a pone ku na Kòrsou dado momento, pa mi duna bo un ehèmpel klave, mi a kuminsá ku un naschoolse opvang den forma artístiko. Ke men muchanan ta yega traha huiswerk, sa kabe traha huiswerk mesora. Awe nos ta train balia, mañana nos ta train kanta, otro siman nos ta traha ku lus, traha ku zonido, toka. E ta hopi mas leuk pa e mucha tambe. Paso e sa ku e no bin traha huiswerk so. No, no, Bo comprende? juist. E ta bini ku smak, E ta no? bini ku Si. smak i e ta traha su huiswerk ku smak p'e kaba pasobra e tin ku bai Si, train. korekto. Anto si bo no kaba, bo no a bai train, bo a kai atras. E otronan ta bai dilanti, bo Si. ta pèrdè bo lugá. Dus, anto nos tabata yuda nan bon i ku e muchanan ei nos a traha masha hopi produkshon mes den La Tentashon. Pero atrobe einan, dado momento, si bo no tin finansiamentu, banda di esei, mayornan ku no por paga, muchanan ta kai afó, anto bo tin ku kore tras di sponsor, etsetera, dado momento e no ta bai, e no ta bai, e no ta bai. Bo no por sigui i kosnan ta kosta, bo tin ku paga lugá, bo tin ku paga koriente, bo tin ku paga dosente. Dus, ya. Op gegeven moment bo ta mi a haña ègt un burn-out di bèrdat, ku dòkter a bisa mi sèg di ta basta. Anto einan ya, pa ami e final a yega, mi a bisa ya, si no tin, mi a skibié den korant tambe, si si no tin sèn pa arte no papia di arte. Si bo no ke Ke pone pone sèn pa e kos move anto laga nos stòp di papia ku tin ku bin un teater ku tin ku bin artista ku kiko formashon paso niun no ta pone put their their money where their mouth is ke men bo ta papia un kos pero bo no ta pone e sèn pa e kos sosodé òf si no ta sèn anto e fasilitá. Facilita, pone pone cosnan cu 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 nan por cana. Sí, correcto, correcto. Nos tin video tambe di e tempo di di Luna Blauw y La Tentacion. Nos tin un compilacion di video pa e televidente wak kico tur a pasa e tempo ey. Ban wak e. Tur bo kaba no bin sinta aki, nos tin algu hopi serio di papia. Hopi serio? Si, mi ruman, hopi serio. Alex, ta kiko a pasa? Mi ruman, Ke bisa mi no? Kon nos ta bèsi wor ku nos tata a kasa ku Vanessa? Kiko bo ke mira? Tokante di e testamènt? Ma ta klaro no, nos no por laga e muhé keda ku nos sèn. Alex, wak rondó di bo ke. Bo ta kere Ami, Vladimir Escariot, ta bila ku Vanessa kasa ku tata i keda ku tur lokual ta di nos. Segni, konta nos un tiki kon bini bo a yega na e obra aki, Hudas. Bon, Hudas ta eigenlijk un continuacion di Festival Historia Nobo cu nos a cuminsa aña pasa na augustus, caminda hobennan por a entrega nan propio historia. Un kantidat di binti historia nos a haña, nos a hasi un evaluashon, nos a saka e dies mihónan. E dies mihónan e un kurso pa skibi un obra ku ta un dramatical reading, ke nan ta presentá e obra pero no aktuá ainda, gewoon ku bos. Anto fo'i dje e dies obranan ei ta tin un kompetensia tres dia. Anto fo'i dje obra ei Lilimar Valencia a gana ku su obra ku el a skibi ku yama Hudas. Awe nos ta laga e televidentenan wak un pida di e obra aki. Kiko bo mes komo un profeshonal riba e tereno aki lo por bisa dje obra? Bon, pa kuminsá for di momento ku nos haña e script, e historia ku Lilimar a skibi nos a keda sorprendí. Paso apenas diesnuebe aña anto e obra ta hopi bon hinká den otro. Mi por bisa ku el a zòrg pa kada un punto tékniko ku mester tin den un obra, e parti di suspenso, e parti di akshon, e parti di komedia, ke men e tin tur kos un tiki den dje i e mensahe ku e obra tin ta un mensahe mi ke men wow, hopi hopi bunita ku sigur sigur hopi bia nos ta para ketu na e tipo di situashonnan aki. Kas grandi. Kama grandi dushi pa bo durmi banda mi. Anto bo ta bai sirbi bo tanchi? Konko! Francisco! Ta kos ku mi wak den e kas aki ta pone mi kòrda mi tata. I esei ta dor di keda kasa di e bo. Segni, despues di mira Lilimar mi ta kere hopi hoben lo ta interesá pa sea ta den e kurso di aktuashon òf haña guia pa skibi nan historianan. Tin e posibilidat? Sí, claro, nos a nos a join awor aki cu Teatro Luna Blou y La Tentacion, di cual Curaçao Talent and Showbiz College ta bay duna e diferente formacionnan riba actuacion, riba skibimento y tambe produccion. Ke men, pa bo, pa mi por duna bo un un splicacion, ora e hobennan bin akinan na La Tentacion y Curaçao Talent Showbiz College nan ta haña tur cos. Por ehèmpel, e obra akí, nos ta siña nan kon pa produsié. Ta nan mes a hasi tur kos, e dekòr, nan mes a hink'é den otro, e manera kon nos a merkadié, nos a graba video, pone riba YouTube. Tur e kosnan ei nos ta siña nan pa asina nan mañan ku Dios ke nan mes por produsí nan propio obranan. Ke manera nos ta abrí pa tur hende ku ke siña. Bon, laga nos felisitá tantu abo Segni ku ta para atras di e hóbennan aki i tambe felisitá Lilimar i mi ta spera ku lo tin hopi obra mas pa nos mira, pa nos gosa di dje i naturalmente pa nos sigui haña e bon mensahenan aki. Danki na bosan tambe ku ta duna lus na e tipo di kosnan positivo aki i tur kos bon pa bosan tambe. Teatro Luna Blou, tempu di gloria manera ta bisa. Sí, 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 sí. Wak, bo sa, Giovanni, mi ta kere ku tur kos tin su periodo. Nada no ta pa semper. Ja. Tur kos tin su periodo, anto ya, ami ta satisfecho pasobra e periodo ei, e diesinku añanan, dies, diesinku añanan ku mi a papia di bo ei, kos a sosodé. Kos a Keda pasa. yega na su fin, mi ta, mi por bisa, mi por mira bèk atras anto Konsenshi limpi i i Sí, kontentu korekto. bisa, hey, it Paso is abo done. mira, tur e muchanan ei, bo ta mira unda nan ta awe, hè? Sí, i awor Kiko? aki tin un par ku ta siguiendo ku e kos. Un un Korekto. un Jesushen Bokshoven, un Rishailin Elisa, Anton de Bies, ta hóbennan ku ta siguiendo. Si mi kuia di Brochet mes tin algun hóben ku a lanta nan mes grupo di baile ku a sigui. Ke men di e kosnan a wòrdu e simia a wòrdu plantá, anto e mata sigui krese. Sigur sigur. Ke men di tin e bandanan mi por bisa ku si e hóbennan hunta kabes nan por pone kos sosodé bèk basta ku nan haña sosten. E sosten mester ta ei, si no no se por hasi nada tòg tampoko. Bo ta kompositor tambe, Segni. Sí, sí, sí. Bo ta komponé tambe. Sí. So, si uno sa komponé, konta nos, e, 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 ah, paso bo ta, bo ta komponé pa kantika di mucha so òf? No, den pasado, wak, e prom, e promé kantikanan ku mi tabata komponé, manera mi a bisa bo tabata dia ku mi tabata chikitu ku menudo ta ta on. Anto nos ta traha un par di kantika ei. Semper mi tabata purba mishi ku yen tipo di instrument. Nunka mi no a spesialisá den un. Pero na Venezuela por ehèmpel, ya, Bellas Artes, bo tin ku toka kuarta, bo tin ku toka un tambor, bo tin ku toka un raspu, bo sa. Anto bo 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 ta siña muzik. Bo ta siña bases di muzik, pero riba dje bo tin ku. E ta den e programa. E ta den e programa, si. Bo mester kanta, bo mester balia, tin kaminda bo mester toka. Bo no ta bira un spesialista pasobra bo no, bo tin ku skohe e ramo ku abo ta bai spesialisá den dje. Anto ami a skohe baile, despues drama ku teater. Si, pasobra e ta, eigenlijk e ta lógiko, pasobra si bo no por toka nada. Bo bo ta sinti e muzik? Al contrario, ora ku ora ku bo siña muzik bo por balia mas mihó, bo por krea mas mihó. Juist, pasobra bo ta bo ta sinti e e kompas, bo ta bo ta sinti tur eseinan. Ami ta kompará un koreografo di baile igual ku un areglista. Sí, no? E areglista ka ta kabi duna e melodia su kos, anto e e e bailarin ta kabi ta traha e baile riba e loke ke haña na melodia i ritmo. Sí, korekto. Dus, ki ta pasa ku ya fe chikitu mi ta skibi kantika, poesia, etsetera. Anto pa mi grupo mi ta kòrda Brochet, dado momento ku nos a traha e pelikula, mester a traha algun piesa pa e pelikula. Dus mi a traha algun piesa pa e pelikula, despues pa Cinderella mesun kos. Despues mi a produce algun hoben ku antes new generation tambe mi a yuda nan sinta kompone ku nan. Pero pa nos yega djaya nan bin akinan a tumba tambe. Pa mucha, Prince Pancho tambe tin bia mi ta skibi kosnan ku pa nan presentá Reina. Ya, ok. Anto por ultimo aki ora ku mi a bin Boneiru mi a mi a skibi un par di kantika pa por ehèmpel Blue Destination, mi a skibi kantika pa kon nos ta bisa algun show ku nos tabata tin akinan i awor aki M'a bisa bo sa, m'a mira ku tin un merkado di kantika di mucha ku no ta wòrdu sirbí. No tin kantika di mucha. Muchanan ta bin skol bin kanta kantika di hende grandi. Sí, pasobra wak ami, ora bo mi ta, ami ta ku, mi ta traha ku mi ruman Ed, nos ta bai fiestanan di mucha. Mucha no no ta ni skucha kantika e mucha mas tampoko. No, no. Anto mi por imaginá mi, mi por imaginá mi, Giovanni, dikon? Pasobra e kantikanan di mucha, laga nos pone asina aki, a yega aña, laga nos bisa diesnuebe nobenta nai, stòp, un tra mas. Tra mas. Dus ki ta pasa? E muchanan tin ku bai tende e kantikanan di aña nobenta, ochenta. No, e ta bai tampoko. Abo tin un programa masha great me ku ami ta tende ku smak ku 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 bo ta bai back to di eighties ku ku nine pero e mucha si un por bai back back to di eighties ku nineties ban serio dus nos tin ku sigui produci kantikanan nobo pa mucha anterior mi a bisa mi a traha un periodo ku tiner akinan na Boneiru despues mi di no si mi ke logra yega leu. Pues e tiner ei, e ta, e ta, e ta mane tuma un tiki asina aki, get. Ala kita. Si. Foral si bo no por logra moldi'é ke pensamentu pa por sigui, e ta bai laga bo. Si. Pero e mucha si, si bo prepar'é fe chikitu, dun'é e mentalidat, e ta sigui bai ku bo, i al kontrario, e ta bira un lider mañan ku djes ke, pero bo tin kuminsá ku nan fe chikitu. Fe chikí. Des ora ei, mi a yega na e desishon ku mi ta bai kuminsá ku un grupo na Boneiru ku yama Ace Kids Club. Anto nos a sali promé promé try out nos di ban traha un kantika di Pasku pa laga e mucha komprondé kiko realmente ta Pasku. Entonces nos a traha un kantika di Pasku, despues di einan e kos a kai na smak, anto ora nos di ok mi ta bai skibi kantikanan pa okashonnan, nos a skibi pa mam, pa di mama, Pa di tata. Despues di nan coronavirus a bin aden nos a traha un cantica pa concientisa riba coronavirus. Asina nos a sigui bay Kinderboekenweek nos a traha un cantica pa Kinderboekenweek di bira loke bo ke. Sin cuminsa den un aña y mei dieseis composicion nobo pa mucha. Danki na sosten di Skal, danki na sosten Di wega number Boneiru ku ta yuda ku nan a sponsor ku nos por a bai studio bai graba so ta kosta sèn atrobe. Ta kosta sèn. Bo tin ku paga un músiko anto ami gusta traha ku músikonan ku ta komprondé kos manera por ehèmpel un djenenan ku mi ta traha dushi kuné ta Semio Jacobs mi ta pensa mi melodia pensa mi idea bèl Semio nos ta app heen en weer e kos ta bira. E e e E ta bira kantika kos. i te a anto ku tin un amigu di mi nos a bai skol huntu e tambe a bai studia huntu ku mi Michael Bianchi mi ta manda mi konan p'e e tambe ta traha kosnan master anto loke ku mi ta haña great ta ku nan ta mira e idea i komprondé e e e filosofia tras di kos dus nan no ta kobra bo e preis di un areglo ku bo tin ku paga. Nan ta kobra bo un preis ku bo ta bisa ok, ban hasié pa mucha. Anto huntu nos a wak mi ta purba no na haña mas hende ku ke aportá na ban krea mas kantika pa mucha. Anto idea ta pa pronto laga nos bisa Boneiru tin dos, tres grupo, no Ace Kids Club so, pero mas grupo di kanto di mucha ku muchanan por skucha. Kantikanan. Mi ta spera ku pronto radionan tambe ta habri mas chèns pa, pasobra e mucha tambe ta kore den outo, e mucha tambe ta tende radio. Laga nos no obligá e muchanan tende kantikanan di hende grandi promé ku nan ora. Dus pone un mei mei di bo repertorio maske ta un kantika p'e mucha tambe por skucha òf krea orarionan ku ègt ta kantika pa mucha ta wòrdu toká. Korekto, korekto. Ace Kids Club, no? Korekto. Nos tin un video, laga nos wak un video. Laga nos wak un video clip di Ace Kids Club. Laga ban wak e. guenti kansa Bebe awa i sigui kana oh Bisti bon sapatu pa se ruta ki ta largu oh. Pa disfrutá, pa eksplorá Bisa di unda kuminsá, tin hopi kos ei fó Ban ban eksplorá, ki bunita i bèrdè ta E toke di nos flor i fauna no ta keda atras Ban ban relahá, wak e blou bunita ya. E piskanan i e koralnan tin di biba muchu mas. Ban ban reskatá nos naturalesa bibu e ta. Redusí, reusa, no lubidá di resiklá. Tende paranan kanta, e balunnan ku ta baila, ritmo di nos lama, ku ta bati kanta i baranka. Tende paranan kanta, e balunnan ku ta baila, ritmo di nos lama, ku ta bati kanta i baranka. Oh, ban cuida nan, ban cuida nan, ban cuida loke ta di nos. Ban cuida loke ta di nos, ey, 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 ey. Abri bo bentana, sinti e brisa di pafó. Ki bunita bista, ai ki dushi sensashon. Mi no ke ni sinta, mi ke sali bai pafó. Pa asina mi mira kiko mas tin aya fó. Kòrda ku e bo awe esaki si ta un aventura. No tin kuenta i kansa, bebe awa i sigui kana o. Bisti bon sapatu pa se ruta ki ta largu o. Pa disfrutá, pa eksplorá Bisa di unda kuminsá, tin hopi kos ei fó Ban ban eksplorá, ki bunita i bèrdè ta E toke di nos flor i fauna no ta keda atras Ban ban relahá, wak e blou bunita ya. E piskanan i e koralnan tin di biba muchu mas. Ban ban reskatá nos naturalesa bibu e ta. Redusí, reusa, no lubidá di resiklá. Tende paranan kanta, e balunnan ku ta baila, ritmo di nos lama, ku ta bati kanta i baranka. Tende paranan kanta, e balunnan ku ta baila, ritmo di nos lama, ku ta bati kanta i baranka. Oh, ban cuida nan, ban cuida nan, ban cuida loke ta di nos. Ban cuida loke ta di nos, ey, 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 ey. Siman di buki pa mucha, mas bo lesa, mas bo sa, mas bo sa sabi bo ta. Ban cuida nan, ban cuida nan, ban cuida nan, ban cuida nan, ban cuida nan. Ban cuida nos naturalesa. Ace Kids Club. Video clip y nos a wak so nan. Di e muchanan un parketo spierto. Nos tempo a yega, tempo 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 bai asina liye seg ni. Por ultimo, kòrtiku, kiko ta pasando awor awor i kiko ta e plannan pa futuro? Bon, awor aki Art Culture Education Foundation nos tin algun proyekto ku nos tin ku kumpli kuné aña aki, entre otro un di nan ta bai ta pa hinka yuda hinka mas kultura den skol. E otro ta Gang di Arte ku ta un proyekto spesial pa hóbennan forma parti di dje, anto nos ta bai guia nan pa nan por logra mas tantu riba den e mundu di artístiko i naturalmente e parti di Ace Kids Club ku ta pa e muchanan, nos ta bai sigui hasi mas proyekto ku nan durante di e aña aki i un dje kosnan ku mi ta kere Awe nos ta den programa aki, mañan ku Dios ke, firma ta bai kai ku nos ta bai kuminsá ku formashon pa lidernan artístiko na Boneiru ku por bai mobilisá den barionan. Korekto. Eseinan ta e proyektonan ku nos tin ku trèk e aña aki pa yuda engrandesé. Arte i kultura aki na Boneiru. Ta yama bo masha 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 danki Segni pa a drop in serka nos anto bo mes sa pa mucha nos ta ei nos ta ei pa yuda. Sigur sigur mi ta konta ku bo i mi sa ku bo tambe ta bezig bon ku e muchanan mi mes a mira un di bo lèsnan anto mi ta kere awor ki si mi ke sa Giovanni mi ta bai verdiep den muzik. Bo ta kla pa siña mi? Bo laga nos ta on nos ta on. Awel bon. Bon danki Segni. Ok. Te otro siman ku Dios ke.